Y esto es Hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. ¿Quién no se ha maravillado con el movimiento de algunos animales cuando se mueven en conjunto? Hemos visto peces que se mueven en cardúmenes, aves que se mueven en bandadas, siguiendo unos movimientos muy extraordinarios. Eso en física, concretamente en materia activa, le llamamos movimiento colectivo. Y lo definimos como la aparición espontánea de un movimiento ordenado de un sistema de agentes autopropulsados. Los humanos también hacemos movimiento colectivo. Uno de los movimientos colectivos que podemos apreciar en la cancha es el movimiento de la ola. Ese movimiento que apareció en el Mundial 86 en México, que era esa perturbación de gente moviéndose hacia arriba y hacia abajo y recorría todo el perímetro de la cancha. Los estudios mostraron que esa perturbación puede viajar alrededor de 22 asientos por segundo y con un ancho de 15 asientos por segundo. Y lo interesante es que esos valores son comunes a muchos deportes, a muchos públicos diferentes. Otro de los movimientos colectivos que podemos apreciar en la cancha es la entrada y la salida. Esto más asociado a la seguridad. Una de las cosas que los estudios demuestran acerca del movimiento colectivo es que la presencia de obstáculos como columnas o molinetes, que en principio uno pensaría que entorpecen el acceso a la salida, en realidad ordenan el movimiento y favorecen los tiempos de entrada y salida. Por último, otro de los efectos del movimiento colectivo es el llamado más lento es más rápido. Esto significa que cuando hay una competitividad alta por salir, eso significa que tenemos muchas ganas de salir, en realidad eso entorpece la salida, porque aumenta muchísimo la probabilidad de que se produzcan atascos o embotellamientos. Ordenar ese movimiento colectivo favorece la circulación de personas. Ojalá que el próximo movimiento colectivo sea todos festejando en el obelisco.